Swastiastu. Selamat siang dan selamat datang di Kalangan Ayodya, Taman Budaya Provinsi Bali. Dalam serangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-44 tahun 2022, yang di mana mengangkat tema Danu Kerthi, Luning Amreta, memuliakan air sumber kehidupan. Pesta Kesenian Bali bagi masyarakat terasa seperti melepas dahaga akan suguhan kesenian, tradisi, dan budaya Bali, tidak saja yang ditampilkan oleh para seniman dari Bali, namun juga dari luar Bali, dari yang cilik atau adik-adik kita, para seniman cilik kita, ada juga sampai senior yang turut memeriahkan Pesta Kesenian Bali pada hari ini. Dan tentunya pada hari yang berbahagia ini, dengan bangga kami mempersembahkan sebuah rekasdana atau pagelaran Topeng Bondres dari Sanggar Seni Yudhistira, Kabupaten Badung. Dan sebagai sebuah apresiasi penghargaan kepada seniman sekaa yang tampil pada siang hari ini, akan kami berikan piagam penghargaan yang akan nanti diserahkan oleh Dinas Kebudayaan Provinsi Bali kepada perwakilan sekaa yang tampil pada siang hari ini. Dengan hormat disilakan. Boleh menghadap ke depan, Bapak. Kita akan abadikan momen penyerahan ini. Baik, terima kasih. Disilakan kembali ke tempat. Yang namanya suatu pagelaran kesenian tidak saja diisi oleh para penari, namun juga ada musik atau yang kita kenal dengan gamelan yang akan dibawakan oleh para penabuh kita. Untuk itu, kami mengundang terlebih dahulu para penabuh yang mengiringi pementasan pada hari ini. Disilakan untuk masuk ke tengah panggung. Boleh kita berikan tepuk tangan yang meriah? Mas, kameranya pindah. Ini kamera. Di atas. Hadirin para penonton yang berbahagia, para pecinta seni yang kami hormati, pada siang hari ini, Sanggar Seni Yudhistira Kabupaten Badung akan mempersembahkan Topeng Bondres yang mengangkat cerita Magpag Yéh. Magpag Yéh adalah sebuah upacara yang ditujukan untuk memuliakan air di Desa Adat Kapal sebagai ungkapan puji syukur atas sumber kehidupan yang tidak pernah habis mengaliri persawahan. Diceritakan muasal upacara ini berawal dari situasi surutnya aliran air hulu yang mengakibatkan rendahnya debit air mengaliri persawahan di Desa Adat Kapal. Jika keadaan demikian terjadi lama, maka akan mengakibatkan surut pula nilai kemakmuran masyarakat. Oleh karena itu, tergerak kebijaksanaan Raja I Gusti Agung Madé Agung untuk menelusuri jejak aliran air bersama para abdinya dan masyarakat Desa Kapal yang menggantungkan airnya pada sumber air hulu. Tempat yang ditelusuri adalah aliran Sungai Penet, sumber aliran air Beratan dan pertemuannya dengan air Batur dengan campurannya. Sumber air inilah yang kemudian dilestarikan sebagai aliran air utama yang mengaliri persawahan di Desa Adat Kapal dan sekitarnya. Aliran air ini dilestarikan dan dirawat agar selalu mengalirkan kemakmuran bagi masyarakat Desa Kapal. Dan semenjak itu, memperingati peristiwa tersebut, dilaksanakanlah upacara Magpagiah sebagai momen mengingat, merawat, dan melestarikan sumber air sebagai sumber kemakmuran. Dengan Dewan Pembina Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Lurah Kapal, dan Kelian Desa Adat Kapal. Dengan penata tari Anak Agung Bagus Darmo, S.Pd., penata tabuh I Made Suardipa, S.Sn., pendukung Sanggar Seni Yudistira, Majalangu Bali, dan Pancer Langit. Hadirin para pecinta seni yang berbahagia, mari kita sambut bersama persembahan Topeng Bondres dari Sanggar Seni Yudistira, Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Ayo. Beri kerupukan kedondong, tepuk tangannya, Pak. Aduh, ramé. Ternyata pesta kesenian Bali tetap menjadi primadona. Sing ja teka amat-amat, liang paidupang déwék lamun kalisan. Yén dini ngalih sebet, sing ada nang sebet. Tapi tengah sami rauh mriki mabekel liang. Dija kadén polon I Puput yén kemenangan jani né. Yén saja luwih poin mai. Ampun, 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 ampun. Aduh. Buah tomat, buah lempeni. Buah pepaya jaja lemper. Kalau ingin selamat sareng sami, jangan lupa pakai masker. Warna yang baru hadir dalam pesta kesenian Bali kali ini. Apakah itu? Apa itu? Apakah itu? Luar biasa. Dari awal pesta kesenian Bali kan mikirnya suap itu. Para pemimpin selalu mendampingi seniman dan masyarakat. Terima kasih, Ibu. Ibu Wastini Koster luar biasa. Ulian Ibu sesai nengokin art center puniki, sing tiang ada lulu tepuk tiang makacak. Beda dengan dahulu, ada pidan-pidan niki nggih, ampun agak jelek niki. Yén encah WC masuk. Yén mangkin karena selalu hadir kepala pemimpin kita, semua kinclong, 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 kinclong. Yén suba nyak kéné kalu. Mapan akar dari budaya. Mula pemimpinnya dasar kuat sebagai akar dari sebuah pohon. Ngemenek-ngemenekan lantas, ada punyan-punyan ngelah carang, ada makedon, wantah para masyarakat yang selalu setia dengan pemimpinnya. Ada misi bunga entik-entik tu. Nyén bunga itu? Siapa bunga itu? Bunga itu adalah para senimannya. Makanya sing pelih Kabupaten Badung dalam Yudistianya membuat moto Sakala Bawa Santikara. Dengan seni dan keindahan kita hidupkan dunia yang harmonis. Angawi rikanan tatwa carita. Wénten raris titiang niki mamarekan ring jagat Kapal. Ring jagat Kapal kawéntenan titiang mangkin mawarekan. Ngiring nina sapamargin Ida Betara sané nyéngcénang jagat Kapal sesuunan titiang taler. Sugra pakulun mangda nénten kacakra antuk ibawan Ida. Ida sané maparab I Gusti Agung Madé. Yén lelahan kawicadan anggan Idané. Ngénténgang para jagaté maketi ring jagaté sing buin sandang buin baosan. Napi mawinan? Asing-gumasing sami prasida maketi ring sajeroning kawéntenan jagat pamekas niki ring Bali. Apa ané dasar? Mula sing jaga lén nangun saketih loka Bali. Segara ketih, manusa ketih, danu ketih. Sami punika kagetihan maketi ring sajeroning alam lan sajangkepnyané da mawinan. Sing buin sandang cacadan, sing buin sandang baosan, inggih kawicadan Idané ngénterang para panjak. Kéto, Ida. Yén tiang getengisi gumi, pidan dadi sekan bébék, dadi keyan bébék. Yang kenyang tiang itu. Pelih nganggo cara tri ing papat gelar. Yén alih pemimpin luung, ing ngarsa sung tuladha. Di depan memberikan panutan. Ing madya mangun karsa, di dalam memberikan motivasi. Yén tiang lén ing ada apa? Aduh. Hut. Hut. Yang ngomel-ngomel kecil. Hut. Tinggal ngebahas ini. Tinggal ngebahas ini tuh, coba nampias ini dan ini. Aduh. Kéngkén né. Bé tuni mati gamelan kan ipuk juga. Eh, tenang, tenang, kok bisa nggak tenang. Bani ya, bani ya, Pak. Kita tenang. Bagaimana maksud lu? Kok saya dang itah ngigel, kok dimatikan gamelannya? Aku karyanya yang orang matiang. Apa? Ini orang matiang. Ya. Bapak, ini. Wah. Saya terima sih. Aja dang itah di pangigel aja mau kebek. Dong, satu orang sing igel. Tuni ci pada pesu beli dret-dret ci. Benah ci bang ci gedé. Wah, ini jelema sing ngelah otak. Belum dadi jelema ngelah otak, anggon berpikir. Kéngkén maksud ci? Bé tawang sama gedé ngelek beli matakon. Bé tawang beli matakon, siap ibu gedé. Jawab munyin beli, eh. Oh ya, cang mau gedé, kéngkén cang mau sot jawab munyin beli, eh. Polon, boy. Jon. Lagut ini gedé tangkah, eh. Aja kumis nyempang. Kalau tengah misi kumis. Kai cara sing ya, kumis si subak ya, nah. Beli lanang. Gitu dah. Aja tuh tuni jam putus pun baru bertelepon, nah. Tuh, enggak deh, sedang mau kures. Ya, sret, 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 sret. Ben tengah kan. Ah, tengah kan, kures kumis, ya. Aduh. Ai, mas maju jadi lemah. Ya. Tarik. Di kéngkén orang. Yén ngoné samudaning jagat suba nampiak melinggih di dedane tanah kita. Pang harus mau benak sih, pang harus mau jerit beli, malah cipsu. Jangan orang beli maji. Bes lebihan maji sih. Ingat, ingat. Aksental nih, aksental. Bedangan dan ini orang di apa dan di Sulawesi ini. Bukan wadong, bukan wadong. Bedangan kan. Pas maji ciri lemah. Aja jangan lekad di petang. Oh, rumah cang di Long Setun. Hah? Ya. Nawang di Long Setun. Long Setun, eh? Long. Long. Panjang. Panjang. Setun. Setun. Batu. Apa tau? Di Batu Lantang. Promosi deh buku ini. Aja bang keren deh. Tak ada gumi kan bahasa Inggris kan wang ya. Aduh. Cang orang di maji. Nah. Bikin kan maji. Ya. Yén sing ngejerin, sing ci pesu kira ada pernah ci nang ngeceni, ci prepare malu. Bo beres, bo semalam beli pesu. Nah, yén cang orang yang beli maji ya. Hah? Cang mau takon cang. Apa, apa, apa? Apa beli maji di gumi? Hah? Apa beli maji di gumi? Apa paham di? Pertanyaan aluh-aluh, tau. Ida dané dunia sudah mengakui money number one of the world. Pipis nomor satu di bumi. Pis orang beli. Iya, saya ada pis sing nang dia. Pis orang beli. Ci mai Pak Setan ngajak panak ci sing apa pis sing kaki ci. Oh, pis orang beli pengajian. Hah? Jang ben takon dulu. Apa tuh? Beli udang lapis. Hah? Beli udang lapis. Nah, kerjanya, nah, ada lah yang 1 juta. Oh, 1 juta? Ah. Dan ini beli dot di dalam, kan? Oh, di dalam. Iya, loh. Nah, kita aja kan dalam. Ah, betul. Beli dot umpama di dalam, kan? Ah. Ngapa beli 1 juta? Ilih-ilih ni kok di dalam dalam ni. Dah petang bungut dia kok. Maan di dalam kan. Ya. Ya, benar, tadi ngapa dengan ci, apa dah, bisa ci laras? Iya. Sing ci apa pes, maan ci dalam. Iya, yang cang sing, apa dah, pipis paling ngaji, raos paling ngaji. Tuh, dia ada raos, ya? Dia orang di. Mun sing apa pes, apa dia apa dia? Sing apa pes? Ah. Medot cang ke dalam kan. Ah, iya, iya. Ah, usan cang dalam kan. Ah. Ah, sing cang apa pes? Iya. Berpikir cang. Iya, iya. Medar sana cang ke dagang dalam. Apa pes yang apa? Gua punya dari sana, benar. Apa benar gitu? Ada ini. Sing, dia kan tak tahu nih. Ini dari sana? Iya, atau dari sana. Oh. Ngeraos benar ke dagang dalam nih. Oh, iya, iya. Oh, belum, belum. Oh, buku dagang dalam kan. Apa? Yang bedak sajang cang latihan oleh ini. Ah. Dot yang bagian dalam kan. Kalau Iya. pes yang sing apa? Bang yang nganggah, Bu. Iya. Penyanyi jangan. Ujungnya. Iya, ketut. Ini dalam kan nih. Benjak kaya di suara gitu ya. Ci nganggah. Nganggah. Allah. Tuh nggak ada beli ngapa pes 1 juta ya, ini di bawah dagang dalam nih, udah petang umurnya, maan di dalam kan. Lu sih latuan, latuan nganggah, lah, lah ati. Biar mereka badong si baru. Nyatuang ci nganggah di dalem ya ati ya ci. Padahal enggak tadi. Oh. Dia baru nih. Oh. Nah, bencang ini. Uling duang tiban mesin kain ngigel. Iya, iya. Para kelemahan ngigel kuat center sih itu. Oh. Para kebit encang pada encang telah benar. Aduh. Aduh, ini nggak gitu. Agak ada mesin nyamo lah sing manggil. Nah, saya kira untuk penampilan yang terbagus. Oh. Beli agak sih pada manggil. Oh. Beli kumis kapal di telah yang katong. Yang jelas saya besok. Udah mas malas sih, masihnya, masih gitu. Bani cuma tuntas itu bilang kena tidak begitu. Hitung ciliu nak ciliu lihat deh, bilang setut batu lantang. Bos wanen menyuadarin dari wak seni kan terganggu. Ais. Belajarlah kamu beretika. Beretika kéngkén? Kéngkén benehnya nyak jamu kelihan. Agian jamu kelihan. Di depan umum ci nungkas. Isi apa, awas sekali. Kéngkén berarti cang jadi nyamuk cenik. Cang patut tengah ayat ni. Ah, bas wanen sih ada. Si bas wanen ada yang cenik. Cang yang di mana? Ah, mutur lagi. Nah. Cang mau kéngkén jadi. Nyamo. Oh, nyamo. Kelas nyamo ya. Kelas nyamo melé. Manusia boleh sama manusia, jenisnya berbeda, gitu kan? Jangan ingat cang mau nyamo kén beli. Ya. Rasa yén beli ingat mau nyamo kén cang. Ya. Rasa-rasa cang ada ulung ke pangkung, anaknya kedap beli. Oh, ya. Pangsen ada ulung ke pangkung. Ada. Yén cang nak kita maksud cang. Aduh, ini cara beli itu. Oh, bos wanen sih nonton. Cang mau takon beli. Ya. Apa paling manian di bumi ya? Apa lagi? Apa paling manian, no? Hah? Ané paling wanian. Ané paling wanian. Hah? Beli sih mulai tadi. Hah? Cicing né paling wanian di bumi. Oh. Adi cicing wani. Iya. Urusan cicing menjalan tuh di pameran itu, hah? Di gedung Kesiran Nawa, benar. Yén montok kali rasa pejabat-pejabat bagus-bagus, hah? Dia cicing lesah sing ngecelana udian. Ci bani ci kekal. Oh, cicing itu? Ibi gas kajal peliwan. Oh, kejadian, eh? Iya, di Metelu. Oh, di Metelu. Jam 12 peteng, kaum-kaum. Oh, kaum-kaum. Umat wangian cicing. Oh, cicing, berarti. Ci bani ci kekal. Kaum-kaum yang pertama di Metelu. Dia busan jam 12 nagih apa ada nang cah? Ya. Paling cah WC. Ya. Tawang kan keluar itu. Bo. Oh, di pelinggih ni. Betul. Nepuk cang cicing dasar. Ya. Au, kangkang, kangkang, kangkang gitu ya. Oh. Bodoh jemang cang patau udah lain ya. Tuh orang wanen cicing. Batal, nah, cicing lah. Tawang tuh, mau tawang cicing wanen sih, yang nak batal ni belum buka tahu. Buang, buang cicing. Buang, buang cicing wanen. Buang cicing. Bangké itu paling wanen. Ais. Oh, bangké paling wanen. Pulas di dia ada di semua sing, sing, sing wanen. Oh, bangké kan? Oh. Jangan takon deh. Oke. Dadong, dong, dong rumah itu. Oke. Oh. Mati ya? Ah, geus mati nih. Oh. Ngudo banjar ngatah ke semua. Yang mau wanen bangké berarti tiang berjalan ke semua. Bang, bangké, bangké apa mau jalan di tiang? Penawan di bawah wanen pada di bangké. Aduh, nih. Aduh, nih. Yang cang sing yo bangké, sing yo cicing paling wanen. Apa tuh? Ané paling wanen, tuah ke patutan. Betul, betul. Yang suba patut, yang suba betah. Kita beli sing betah. Mau maling. Menghadapi apa tidak takut. Mau maling, Mas, eh? Hah? Mau maling, Mas, ya? Mau maling? Oh. Ulian patut masih ya. Patut juga, no? Patut ulian pasang seduk sing dang ulah-ulah kanti yang liwat ae mau maling. Makanya bani mau maling. Bani mau maling. Jok krisi dah nase. Hah? Jok krisi dah nase maling. Ulian patut masih. Patut juga. Ulian mau maling ya ketara. Mau bui dah sejane. Masih patut. Patut. Lo bakat jadi maling ya. Ya. Diadili. Oh. Sudah tahu kesalahannya, oh, patut dihukum. Artinya yang ku benar, pasti raga bani. Pasti bani. Patut saja konyang. Oh. Karena raga patut, ya konyang, karena benar untuk ngajarkan seni dan budaya, makanya berani berkumpul di tempat ini. Nah. Kewala do nyeringsap. Oh, oke. Sejaga lalu jaga kesehatan masing-masing. Ya. Oh, patut pakai masker. Ini himbauan sih itu. Artinya pandemi sudah mulai berlalu. Hah? Raga sing dadi lemah. Do masih angkat. Ini pandemi teko. Hah? Ben mani bisa main demi teko. Dagang demi teko, tak demi teko. Gas nek, oh, nek teko. Oh, kemudian. Omikron. Oh, bisa tanto teko. Tanto Omikron bisa teko. Ai, ai, ai. Ini bos kejadian. Makanya tingkatkanlah imun dan iman. Cara meningkatkan imun, Hah? Cara meningkatkan imun, Oke, oke, cara. Makan timun. Hah? Cara meningkatkan iman, cai madimak. Ya, cara meningkatkan imun harus banyak-banyak minum vitamin. Cara meningkatkan iman, kita harus tetap selalu bersyukur, merasa cari ke Sang Hyang Widi, gitu. Makanya diulang iman sama iman, iman saling bawa. Oh, saling bawa. Dewasa. Oke, betul. Tuh, pemuka. Cai kangin kauh aja ngelot satu arti ya. Mun saja 200. Nah, yang itu kan. Linjo jani ladang beli ya, cai. I Déwa jani dadi padekan dini madan di jagat apa gitu. Di jagat apa? Ngiring sapamargan Ida Sang Murdaning Jagat. Sugra pakulun kadi linggih Ida. Di Gusti Agung. Agung, Madé Agung. Kéwala kesah Ida mula mawiwit saking Geger. Saking Keramas. Saking Keramas. Rauh lantas ka Kapal. Gumanti pinaka panyeledi. Ban Ida Pangeran Kapal. Ah, Pangeran Kapal, duduk ke sana malu. Oh, Déwa Ratu. Jadi kene tuh. Man, man, man. Bangsa sangkaning cai, sangkaning beli. Seret di bawah di anak jago. Menawi wénten bebaosan pengiring itu. Nah, jalan, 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 tatap, tangkil. Duh, kalih sampun layas. Mijil sira Sri Narapati. Ayo, ayo, ayo. Gumanti sampun nunggah acara Ida Sang Hyang Baskara di kaki. Sampun saya ke kalau titiang kerakan palungguh kiratu sareng kami. Patut, patut, mau, mau, patut. Déwa Ratu Agung Jero, Ratu Wedana Ida. Lan wisaksat Ida Sang Hyang Surya, nyinarin palung dawuh. Wonten Sang Hyang Surya nyinaraken kanang. Dalang apadang jenar. Motejo, motejo, Ratu Wedana Ida. Perlu ngiring tinggal ira. Buduh Paman wau prapti. Iya. Paman, Paman, parekan ngajak tatu. Kéto parekan itu. Ni, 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 men kénkén dadi Paman santos. Gegésonan rauh tangkil buka dadi Paman. Ing kéné aluh parek lawan mami reki. Ini, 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 mai paman ragan, Paman, Paman. Paman sida dini palinggih parek ngajak lah. Man, kéto Paman. Ngong ati-ati, apa ana ring pakewu. Saja makelo gumanti lelah ngajak-ngajak ngamé-ngamé anaké buka Paman. Men kénkén ada mirib ané nyantolan kena pakéweh Paman di jalané. Nénten ja wénten sané nyantul gumanti. Sugumanti baktin titiang ring anggan Palungguh Ratu. Wantah sujati nunggil Ratu Segara titiang. Wanita. Aduh, cerakangku matur. Inggih, inggih, titiang Segara, titiang Ratu. Tiang gargita rituasi ulun kaya-kaya. Nah, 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 Paman, Paman, parekan cai ajak tatu. Dadi gargita tituas gelah Paman buka dadi. Petugas pemilihané? Pemilihan. Oh, dadi caleg. Caleg. Oh, sing masang baliho. Masang, ada tanah duang arep. Oh, iya, dadi caleg ada tanah. Men sing ada modal kénkénang, Mang. Oh, gitu. Ngadep, Mang, 2 M. Oh, 2 M. PKK baang seragam. Oh, baang seragam. Sekan gong baang seragam. Sekan gong baang. Onyang PKK uli baju lengkap. Pokoknya seka-sekonyang, Mang. PKK-né lengkap, hanya dua gén sing baang. Apa? Celana dalem aja ini. Udah gitu. Ento baang ini bungut api, ento udah. Dengan visi janji. Oh, dengan visi. Pilih saya, I Gedé BB. Oh, Gedé BB. Dengan misi visi yang sudah tidak asing lagi. Ya. Mengalahkan semua kandidat yang ada di Bali. Oh. Oh. Masang baliho, Om Swastiastu, pilih saya. Baliho dipompakan ini tapak di sebelah. Pilih saya, pilih saya. Mau pilih saya. Janji pertama. Janji pertama. Jalan di Kuta Utara, Kerobokan, ke Prada, oke. Iya, ada pemimpin bani merada jalan. Langsung alan sombong. Héi, ada sing nak para di aspal jalan apa dan Prada. Nah, yéh got. Oh, yéh got, éh. Dijo, dijo, yéh got, éh, bunyi. Oh, bunyi. Aké ganti. Apa? Bir. Masyarakat Kerobokan Kuta Utara, Marobangun minum yéh got. Oh. Minum yéh got. Janji ketiga. Janji ketiga. Pendidikan gratis. Gratis. Ané sing tamat. Ya. Ané sing tamat kan ibané urusan. Bener-bener gratis. Oh. Kesehatan. Kesehatan, oke. Gratis. Gratis. Ané seger. Nggih. Artinya segar-segar. Nah, mau kéné digelem-gelem, pang bangku ibané urusan. Éwah aja. Nah, ini sombong-sombong, kan. Oh, gitu. Jelema Kerobokan, jelema sakti-sakti. Sakti-sakti, kan, Mas? Iya, saya lagi ingin nyaman di Kerobokan. Iya. Beliau. Nyaman di Kerobokan. Wow. Di Banjar apa tuh? Di Banjar Padang. Banjar Padang. Wow. Jadi Banjar apa, Ci? Yang sing peduli bén nyén kelawan kan. Apa masalahné? Biar kapolsek, biar polisi apa namanya asli. Urusan kita kena itu. Ijo dengan ni baca kau ya, Din. Ngudeng, ngudeng. Jangan bingung, jangan ada. Jangan awang kita, ya. Malah si baca kau. Kawan, kawan, beli kawan. Pokoknya dia di depan umum sih masih ada, Cang. Bukan, bukan kelas. Nah, coba. Apa hubungannya pertunjukan seni? Nah. Si Roboan. Nah. Apa sih? Hah? Kékén kena cié. Hah? Ini bisa kékén, Ci. Hah? Kena. Yang satu, Ci, hebat. Hah? Tulis, Mas, Cang. Nah. Satu juta, Ci, Bang, Cang, pas di depan. Yang bakat benci apa namanya? Ngepak nas belenjang, eh? Ah. Maju ke 1 juta. Saya perlu menjago, saya perlu menjago, kan? Boleh rumusnya. Oh. Pesilat nih. Jak cang apa pis kios yén nyidang sih? 2 juta jak belanja pis 1 juta. Jak, jak. Yén sing cang apa pis, untuk gubernur aja cang. Oh, jak, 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 pak, jak, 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 di Wina mau kelo deh. Hai. Ya. Hai. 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 Nah, kagak ada sombong-sombong. Aing. Udah balas 1 juta. 1 juta. Yén cai nyidang nyemak inan batis aku. Cai bang 1 juta. Aké kabuang 500 cash. Di sabian kalah, kabuang malu yang belum ada. Pasalnya kayak jenik, yang dia anu kan dokter. Cici. Ada. Hai. Habis sih, bukan sih? Ini kan yang dulu. Halo, aneh, aneh, cang, cang, cang. Amun nyidang nyemak nas yoé. Hah? Satu. 1 juta. Amun nyidang nyemak batis cangé. 500. Nyemak, nyemak. Beseng, beseng mah, oh. Kepala bajingan ada ulu-ulu. Itu bakat. Raga di samping ngangon otak, ngangon otak, ngangon otak. Aduh, aduh. Kaget dia ngawak ngomong lah. Bayan. Né, Bo, jelema ngangon otak. Apa ngangon otot, cara ngangon otak. Mun cai nyemak batis, nasi kan mau jemak si botak. Nah. Ya tidak bisa, musuh itu tetap berlaku dalam keadaan apapun. Karena lo bagi ke satu, tak lima kan dulu. Terima kasih. Jadi gini. Sesama. Sesama. Ya. Ini yang dinamakan saudara. Né madan Bu Boleh yang anakku cara kantor tatakan batu. Iya. Cuman tetes-tetes. Betul. Caranya benar, ya. Karena ini picu-picu utama. Oh, picu utama. Terjemah ke sananya aneh. Hah? Jangan dipelangkir. Jangan dipelangkir. Atur aja tiba kampus setiap hari. Hah? Pasti ada dari mana. Apa yang mau gitu? Oke. Lu bulan baru balik zaman. Ngerti ya? Banyak, yo, wis. Lihat di UMKM banyak. Dia madan pemimpin Purba Waskat. Purba Waskat. Turun ke bawah, pengawasan melekat terhadap masyarakat. Iya. Aku baru sedikit sih, yo. Oh, tapi kan realita kenyataan. Nah, aku dari bajingan di Bali harus bisa mengajarkan Bali kayak caranya. Sing ya ulah otot-otot deh. Oh, sing. Nah, jadi kan ada karya. Apa jadi nih? Karya itu. Oh, di apa namanya? Di puri kan? Nah, kayak Banten, pengenap kayak cakap. Bolas dah, bos si Pak sini. Nah. Bangsa mulian ci di Pak Dengke, mesebang abragas. Cemar ya, nyo. Cemar ya, nyo. Mapan di sebelah anu ya, nyo, sing dadi di Pak Dengke, nak kayak Banten. Oh. Sing dadi aku memisuh, sing dadi mapisunol itu, pang damai. Oh, no. Udah, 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 kita kan. Oh, ada, ada. Silakan. Oh, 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 oh. Oh, udah, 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 udah. Yo, udah, udah. Ya, sing orang. Benar, benar. Yo, wanci jantan dong ngomong duri-duri kéné. Dia mau kasih ngomong. Woi, ci ngapa? Cang, ci, cang di belakang, baru macam. Cang, sing kata macam. Dia lewat dulu, cang, ci mau macam. Woi, cang. Woi. Cang orang ci bengong, nyemak baé. Ci motor mara Ayo, sing jangan. Ci, biar apa, Ci? Ci pamit, kami, Ci. Nah, apa, apa, apa? Ada siapa, apa? Nah, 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 nah. Ada gitu nih, gitu. Hai. Ada, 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 ada. Aduh. Amat udah mati. Aduh, aduh. Aduh. Pasal banyak. Kira ada banyak, pasti ada hijau. Aduh, bener ya. Kita asal super apa nyak mau anu apa dah ngatur apa ya? Ikhlas, apa itu pasti dah. Pasti hijau. Gua pokoknya penganyain dulu ya. Mohon saja. Ah, udah, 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 udah. Tuh, ini rasa. Waduh, sampun prasida. Kalau hanya aku kata orang ayah, kalau medal, medal, mangkin medal, medal, kalau mau syukur. Apa yang punya nanti? Kalau sudah mesti tinggal. Iya. Wah. Saudara, oh. Cek nak menang sepeda, mesti bayar itu tukang, mesti bayar. Inovatif. Oh, iya. Makanya, nyén dia inovatif di Bali pasti. Oh, udah wangi nih. Ah, iya. Wangi. Iya. Yang ciri-ciri, yang ciri-ciri aneh. Oleh di postur tubuh. Mau mengenai baju, buanus. Buanus. Mengenai yang di udang. Ya, no, yang saya beli nih, Pak Mangku nih. Oh, iya. Mangku. Bulan pidan sih berarti Mangku, Pak. Wéh, begini, Ci. Hah? Begini, Ci. Pidan tak bisa. Dia melecehkan satu profesi yang mulia. Oh, gitu. Betul. Oh, kita bedaan Mangku. Mangku, uli Desta, rin aduh, oh. Boleh di udang, kenapa? Cara jani nih, ampura niki semeton sareng sami. Hah? Pekak, pemain tangkil nih. Menang. Yang jani jamané raga di masyarakat Bali. Di Bali. Agama Hindu ini sudah banyak terkontaminasi dengan agama atau produk orang luar. Begitu. Terkontaminasi. Terkontaminasi dalam menyaring raga harus bersifat positif. Oh, gitu. Harus saring-saring. Tidak bisa dipungkiri. Oh. Uli dija katakon Pak Wayan. Apa? Ada baju. Ada baju. Raga ke pura. Oh. Ngangon baju jas. Baju jas. Sing produk orang Hindu. Sing. Oh. Itu produk orang Barat. Pang nah raga ganteng ke pura. Ganteng ke pura. Nganggon raga jas. Nganggo jas terus. Yén ada ke pura tangkil. Nganggon raga baju koko. Baju koko. Itu produk orang Tionghoa. Tionghoa. Oh, tapi untuk menetralisasi dari sebuah yadnya, sekaligus pang harmonis dan ini bisa-bisa saja. Oh. Oh. Begitu luasnya alam raga di Bali, sehingga fleksibel, tentu positif jemak ya. Benar. Kena raga kaku, bilang-bilang sing masuk, sing luas kan luas. Iya. Jadi beli penganggo raga biar pemangku, apa bedanya nggak biasa. Oh, nak biasa dini sing ada nak madan Bali. Sing. Oh, yang ada nak madan Bali. Oh, ada. Né ulato ada. Oh, ulato, ah? Né madan yén udang, né madan di Bobong Semamah. Oh, né. Oh, Bobong Semamah, Batu Nangka. Batu Nangka. Masalah tuh duri ada né. Oh, udang duri masalah. Artiné, oh, gaé pragat malu sesari duri. Yén ada. Wah, bomas. Oh, yén ada, yén sing raga bisa mengerti. Wyapi wyapakat wyakarota, Tuhan Maha Tahu. Nah. Di sini kita belajar. Makanya yang jero mangku, jero mangku, jero. Jero. Loro satroro dadi kukuh, kukuh. Kukuh. Maraga Siwa raga. Oh. Ada letak maraga Siwa nih. Maraga Siwa. Oh, ini udang nih. Yén nantep jero mangku di tengah. Arep tiga dadi. Arep tiga dadi. Karena mau maraga Siwa. Oh. Waduh, kén canang. Canang. Udah ada bunga canang gitu. Ada pepak gitu. Yén kangin. Putih. Putih. Oh. Yén kelod. Wah. Yén kaum. Kuning. Yén kaja. Selam, selam. Ada bunga selam. Selam, oh. Nah, selam, selam. Di tengah ada bunga mula kéto. Apa dah? Bunga mula kéto, kéto. Mula kéto ke don dadi bunga. Jadi ada, ada. Madan kembang rampé. Kembang rampé, ya. Don pandan maka dadi kembang rampé. Oh. Maraga Siwa gambrong to masih di tengah. Artinya ada filosofi yang kita dapatkan dari kembang rampé. Lekad manusia uli gambrong to, uli Siwa to lekad gambrong. Itu gambrong langsung itu. Oh, sekarang mula kéto ditu-ditu kan. Oh. Uli Siwa teka dia gambrong, yén muda. Oh. Yén muda. Yén boya. Bisa mungkin. Adi mungkin. Tergantung situasi. Tengah rantau. Jani lantas ada karya. Bapa nak mangku dugulan. Oh, mangku dugulan. Mangku dugulan yang cara sayana ada umum. Ada carik. Ada carik. Oh. Ada dugulan. Ada pengulun carik. Pengulun carik, ada subak, ada mesti. Bapa madan mangku dugulan. Mangku dugulan. Mangku empelan. Mangku empelan. Artinya mangku empelan to ada na umum, ada pura, oh, ada ditu pura, sing mapageh. Oh, sing mapageh. Cara lontara sétra tanpa wates. Tanpa wates. Sisya tanpa wates. Oh. Usia tanpa wates. Oh. Itu mapageh kén pagehan. Pagehan. Thomas nang sangkep. Ini sangkep kita. Pura niki yén Thomas saya, Thomas sangkep, ya sangkep itu. Wah, punya. Iya, mula kéto. Oh, itu Thomas nang sangkep. Oh. Yén nang liak sangkep itu. Oh. Maka ada doa di mana? Udah bisa melihat. Oh, bisa melihat. Iya, doa di mana bisa melihat. Oh, iya, iya. Iya. Dia apa? Dia apa yang ada? Dia apa bisa? Jadi apa yang bisa? Jadi apa bisa? Bes nenda di motor kijang ya. Jadi motor kijang. Tangkap polisi, nas. Ada kéto. Betul sama samsat. Eh, kene tadi nak ayo mumpung ayo tangkap, ada orang dari kijang. Oh. Buka tambah ada orang. Tadi kéto. Buka tambahan. Buka tambahan. Muda, muda. Pas bilang polisi. Liak itu, yang kalau saya nak liak, ada sanggah natah, né madan Sang Hyang Catur Bagus Pato, pang sing kesemong liak, gincang di rumah, kaum liak, tembok tegeh-tegeh, wéh, barangnya, wéh. Ujung, ujung liak. Dia di pempatan, oh, dia di pempatan ngeliak, oh, ampura nih. Dia di tempat ngeliak, nak modal yuk mamah mau lau. Oh. Mano badong cang kok sasa kan iya. Nih, jani ada lantas dini. Oh. Sang Kerti, oh, Loka Bali. Loka Bali. Nangun Sang Kerti Loka Bali. Danu Kerti. Oh. Menak yéh raga jani. Menak yéh. Oh. Bang iraga setata inget kapining sumber kehidupannya. Nah, yén di Bandung. Ada dah, Bu. Iya, ada. Iya, malet. Ngajak tukad ayam. Tukad ia penat. Iya, ia penat. Kawakan tukad ia ayam. Oh. Iya, ia penat. Sumber hijau. Di danau. Itu di Danau Beratan. Iya, tukad ayam. Ini di itu di Ulun Batur. Nah, sisian lantas, Ré. Ini lantas ada berjalan. Nah, kalau di petang, ya Pak Aung, Gunung Ngongkong, Pak Ngongkong tuh ketemu ya lantas gini. Oh, ada lantas campuhan. Campuhan di kapal besi ada campur dari besi. Ampura niki asal tahu sejarah saja. Cuma nak Badung ada, jadi malah kobia. Oh, iya. Jadi mau muncul lantas gitu. Di Rujak Mangu. Di Rujak Mangu. Simbolnya apa tuh? Keris. Oh, Badung simbolnya keris, keris melalung. Keris melalung, ah. Yén dakon nih, Bapak. Bapak pekak dija saung nih. Yén saung nih. Apa, apa namanya, Om? Ida dané semeton sareng sami masyarakat Badung nih, Badung ini minangkadi Oh, minangka saung. Malakar lagi kayu. Kayu, ya? Kayu, kayu, kayu. Yo. Oh, lima satu kayu. Ini ada susah. Nah. Jadi ada Badung. Ada Badung. Uli kelod. Uli kelod. Oh, simbol keris. Keris simbol. Tangan Badung, eh. Nah. Oh, tangan itu, pinaka bongkol keris, eh? Bongkol keris tangan ada nih. Oh. Artinya, uli kedonganan, jimbaran pecatu, tedangan keris. Oh, dia ada lantas apa namanya? Siwa, siwa, siwa. Nih, Tuban. Oh, di Tuban, bungkung nih. Tuban, tahu itu ceking. Ceking. Oh. Ganco. Ganco. Ganco itu adalah kuta. Kuta. Kenapa? Kenapa? Di Ganco itu ada lanying, ada merta. Nah. Asal belih ban buku piro. Né madan pariwisata itu bisa masuk dari terkontaminasi dengan ilmu orang barat. Kan, macam itu. Ah, itu, itu. Ke Ganco ni, benang kaja uli kerobokan. Kerobokan kapal noi. Nah, ada sisi dua ni. Sisi dua. Oh, sisi dua. Mau temu lantas di Rujak Mangu. Di Rujak Mangu. Oh, pinaka muncuk keris. Oh, sing ada lén apa ulun ning apa? Ulun ning amerta. Cakal iraga sing dadi sat. Nah. Oh, dija sumber amerta meh. Yes. Oh, patut élingan. Yes. Oh, siap. Iraga bisa kepilih ya. Wah. Kemudian sing kita. Makanya dulu ada proses. Dija mau sampai iya, ho. Patut itu benar ya, ho. Benar. Patut cara di gunung di alas. Oh. Wana Agung, dija ada encik-encikan ada alas, bedeng alas tapi ada iya. Patuh di mana alit? Di mana? Ada buat di Siahaan. Oh, di tembok. Di tembok ada juga. Ada juga. Juga ke sini. Ke sebelah. Ada alis. Ada alis. Bedeng alis, eh? Oh, iya, ke sini ya, ada. Oh. Ada kumis. Ada. Bedeng, ada bas. Oh. Nuwun, kan? Nuwun, kan? Ada jenggot. Jenggot. Ada tangkah. Tangkah, tangkah ke sini. Ke sini. Penuh ada. Oh. Nuwun aja ada orang. Ada bak itu. Bedeng bisa ada bak. Ada bak. Alas. Alas. Bedeng alas pasti ada iya. Ada iya apa tuh? Iya. Makanya dado anu rasa kelawan atnya. Oh, anu rasa kelawan atnya, no? Anu rasa atnya, no, ada ya, no. Oh, ada toya. Ada toya. Ada iya. Ada iya. Ada tirta. Apa tuh? Toya, boto, tirta, yo, iya. Tirta toya apa, Bu, ya? Iya, coba tirta toya. Cang bingung, cang. Toya to tirta, iya. Nah. Toya, iya, toya. Iya. Iya, ini siapa, ada hari ini? Mana dia? Ada di Sangku, ada toya. Toya to Pak Arjana, toya dia ada di Sangku Jati. Wow. Oh, mantri ini tuh. Oh. Yén pancene nganggon kelukatan. Oh. Di Tirta to nganggon kelukatan. Oh, betul. Tumi bareng-bareng dalamnya Sagara, Samudra, Maring, Tirta. Bener, ya. Tumi bareng-bareng dalamnya Sagara, Samudra, Maring, Tirta. Tumi bareng-bareng awang-awang, Samudra, Maring, Tirta. Ya, ya, ya. Ya, oh, sini, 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 sini. Oke, tuh. Ya, bako dari mangku, udah tawang keras-keras. Wah, jadi kena bangsa datang ke bangsa. Oh. Mapa tuntang kita yang di tanah jago, mengerti nih sejarah ning tanu. Nah, tanu ngerti. Bang sida ning madan undang ing ulun ning amerta. Oh. Bang sida kejago jak kejago. Oh. Iring sareng sami mulang salira. Eker iya tu bang sida petani. Jago iya ning mula dasar ning, bang tetep jago ning. Oh. Oh, sesuai dengan tema. Tema apa tadi? Daripada adalah Danu Kerti. Inggih, Bapak sapunika, bicara. Baik hadirin, para penonton yang berbahagia, demikian tadi persembahan Topeng Bondres dari Kabupaten Badung. Sanggar Seni Yudistira telah tampil di hadapan Bapak Ibu dan adik-adik tercinta. Dan untuk mengakhiri, izinkan kami mengundang seluruh seniman yang telah tampil pada hari ini untuk kita bisa berfoto bersama di tengah panggung. Dan kami mengundang yang terhormat Ibu Putri Koster untuk turut serta berfoto bersama.